Mzinda kuli chipani cha ndale kumeneko chotchedwa Ideal Democratic Party. Chipani chimenechi mfundo zake kwambiri zimagona pafuna kuti kukhale democracy, koma democracy yake ikhale yogwirizana ndi mfundo zachipembedzo komanso chikhalidwe cha chisilamu. Pa chingerezi amanena kuti Islamic democracy. Ndikuwera kuno kwathu Malawi timaona ndithu kuti chipani cha UDF kumakamaka kuli kawiri ochisapota ake amakhalanso anzathu achipembedzo chachisilamu kapena amtundu uja wachiyawo. Ndefunso nkumati kuti chipani cha UDF ndi chipani chimene chimatsamira kwambiri mfundo zachisilamu kapena chipanichi chili ngati chipani china chilichonse kuno ku Malawi chija pa chingerezi imanena kuti secular, chipani chopanda mpingo. Tikunena izi chifukwa kuti mkulu wina pano akunena kuti Amalawi sitimapereka voti kwa atupere muluzi chifukwa chokuti nkhale munthu uja ali ndi nzeru sitingamuvotere chifukwa chokuti munthuyo ndi Msilamu. Ndikhale limodzi tamvera akulu amenewa ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ndiye mukamauzidwa enu antambo kunena kuti inuyo si solution chifukwa mavuto ena amene azanawo akanika kusolvaja munawabweresanso ndi inuyo antambo chifukwa chonena kuti munawakula mtima. Nde vuto limene lilipo ndilonena kuti anthu aku Malawi including maradio mukumabisa chilungamo. Chipwirikiti chonse chimene chikuyambika kumafika point yoti zinthu kumasokonekera ku Malawi ndi tsankho limene linabwera kuma media houses chifukwa cha machalichi amene anapanga impose malamulo kunena kuti let's fight Islamic State Malawi. Mumvetsa pamenepo Amalawi tu ndinu achibwana. Amalawi mumapanga zinthu khangati kuti inuyo simukuganiza zamawa. Mufuna muzooneka ngati kuti chinthu chimene chikupangisa zonsezi simukuchidziwa, zezioneka ngati anthu ali desperate kwambiri koma chilungamo mukuchita mukuchidziwa. Chifukwa chimene Bingu anamenyera nkhondo kuti alimbane ndi UDF ndicho kuti amadana ndi chisilamu ku Malawi komanso kudana ndi ayawo amene amasapota chipani cha UDF. Komano kuyang'ana mu nthawi ya UDF kodi nkhani ya mafuta inali vuto, nkhani ya shuga inali vuto, mupeza kuti zimenezo kunalibe. Abingu atabwera anayamba kulimbana ndi anzawo kuyamba kuthana ndi transport ya panthaka akuti sopano amafuna zoti azigwiritsa ntchito nyanja kupanga transport katundu. Mwachitsanzo katundu ngati fertilizer komanso shuga kunkhwatakota azikatenga kwadwangwa ndi aziyenda nayo pa nyanja, zomwe zinakanika chifukwa kuti nyanja yathu siltation simalola kukhala ndi mpata okwanira kuti masitima akabwere ku Gombe. Ndiye izizi kuti muziyang'ane ndi long time term and term imene iyi palibe munthu amene angayilimbikire nkunena kuti atha kupindula ku Malawi chifukwa kuti Amalawi tilibe ma resources okwanira. Tikati tipeze zinthu tikuyeneka kuzipeza zinthu kuchokera ku mayiko amene ali oti anakhazikika komanso ali ndi zinthuzo especially mayiko achiluya. Ndiye inu ku Malawi mukumachita kuzozona kuti tikumenya nkhondo against asilamu, then we want the resources from the Muslim countries. Are you sure mukuyembekeza kuti mukhoza kukhala pa safe position? Izi zinthu zosatheka. Ndi chifukwa chake atipere muluzi chana kuzana kunena kuti DPP is not a solution to the Malawian problems. And mukakakamiza kuti DPP mutenge boma, you are still planting another chaos for 5 years. And anthu amaona ngati kuti mwana uja nyamata uja ndi wachipongwe akuwalankhula mwano adadi, pamene adadiwo anampanga interest atipere muluzi kuti asinthe zinthu zina mu ulamuliro mwawo. And amadziwa kuti ngati adadi anadikhulupirira nthawi chakuti ndathandize ntchito ali bwinobwino pano pamene athera muja, it means alibe mphamvu zokwanira kuti atha kuchiyendetsa chinthu ichi. Ndiye kuliunikira dziko mwa chilungamo zinaoneka kuti zikulakwika chifukwa kuti tsankho limene muli nalo Malawi ndilo kuti akuti azilamula dziko lija akhala Akhristu okha. Ngakhale potapezeka Msilamu wa zinthu zoyenera kapena Msilamu wamasomphenya, Msilamu amene ali ndi dzanja lomasuka kuti atha kukwanisa kupanga zimenezo asaloledwe. That's why ma radio onse anali akupanga fight against atipere muluzi. Akuluakulu kufuna tu
osafuna palibe solution. Kaya mufuna kaya mutenga wireless yonse tsiku lilonse izikamba zapita mtalika koma solution palibe. Pita mtalika muzamupha ndi BP, pita mtalika azafa ndi maganizo chifukwa kuti akudziwa ndithu kuti ntchito sangayikwanitse. Nde kaya muzidabwa kaya muzilankhula kuti chani kuma wireless kwanuko, mukaweruka muzipita kunyumba nkumakauzana kuti komatu akuluakulu nkhondo tikumenya ifeyi sikumenya ndi anthu onena kuti sitingawakwanitse chifukwa kuti kuchepa akuchepa kuno koma kukula kumakula uko. Nde amene ukumuona kuchepa kuno pomutukwana koma amakakula kumene umakatapa ufa nditu mwachizukire uzipita kumene kuja usakatapa ufa kubwera kuno ndikumakangana ndi munthu amene akufuna azikuthandiza ufa. Nde kumalawiko kaya mukakamira kaya muzipanga zichani koma what you have to know amalawi akudyani and ulendo umene DPP atadyedwe ndi amalawi mwankhanza ulendo wake ukhala uno. Zimenezi kaya kulankhula ine ziziwanyasa koma muzozonena kuti this time around you are not passing. Ulendo uno muli pa chintchito chachikulu andi muzachitopanga resign chifukwa wina aliyense apangidwa maki payekha chifukwa chakuvutika kumene amalawi akuvutika. Ndiye kaya muzibisa chilungamo muzoona mwakula mwatha. Umbuli kumalawi siuzatha. Skulu ikufunikirabe kumalawi anthu ofuna tiphunzire. Okonda UDF mmazitenga ngati kuti ndi asilamu nokha. Pomwe UDF yo ili ndi mipingo yonse kuliso akhristu amayikonda UDF. Chifukwa chipanicho chatha chifukwa yoti chipanicho mmachitenga ngati kuti cha chisilamu si chipani cha ziko. Famuka nakhala kuti mmachitenga ngati chipani cha ziko bwezi imene chili chipani chachikulu kumalawi iko. Koma panopa chinatha chifukwa chachani chadiera ndikuzikonda ndikuziona kuti ngati chipani chanayambisa msilamu ndiyoti ife asilamu tonse tikuyenera kumusatira uyu mtima wozikonda. Chifukwa anthu ena atosamaganiza amangokhala anthu koma mitu ya mulibe chomwe chimene amaganiza. Chifukwa nthawi ya UDF uyo anthu amene anavotera UDF ndi ambiri pamene amachosa MCP 1994 ndi ambiri mwinaso Malawi yonse inavotera UDF sanali asilamu okha analinso akhristu. Chipani imeje chimene chili kanakhala chachikulu pomwe zipani izi zikukula pano pachina DPP UTM afford chani bola afford yo ndi yakalekale koma UTM peoples zipani zimene zangokhala kompanopa koma zikuoneka kuti zili ndi mphamvu kuposa UDF yo. Chifukwa chani UDF uko mmazikonda mmaziona ngati anthu olungama amaso. Chifukwa simmasiyanisa pakati pa ndale ndi chipembezo. Mmazitenga ngati ndale ndi zipembezo ndi zinthu zimodzi pomwe zili zinthu zosiyana. Mukachitenga chiujeni chipani chanu cha UDF ucho kuchika kumpingo kuti ichi chini cha chisilamu sizalowa mboma. Koma mukachitenga chipani chokuti ichichi chikhale chipani cha ziko chizalowa mboma. Chifukwa bakili muzi bayana magulisa makampani ku Malawi. Kodi umphayi uli lero ku Malawi si chifukwa cha bakili yemwe anagulisa makampani. Makampani aboma onse anagulisa ndani? Anagulisa ndi ya DPP. Anagulisa ndi ya MCP. Si UDF yomwe ndi imene inayamba kuononga ziko. Ziko tili ziyamba kuonongeka. Si UDF yomwe kugulisa makampani aboma anthu pano pakuzunzika kogwira ntchito. Sitikuthamangira ku John kuno chifukwa chosowa ntchito. Ndeno mukanene solution ndi UDF. UDF inali kuti si imene inali pasogolo lero ili kuti UDF ikukhala ngati kachipani kamene kangoyambikaso kumene chifukwa chozikonda. Nkhani imene isiyo ni imene itaye ni imene anthu amadana nayo apapa imeneyo nkhani imeneyo koma anthu osati kuti akamadana nayo nkhani imeneyo sikuti chilungamo sichimakhala kuti chimene ndi chomwe chikukambidwa nditu Mr. Dayton kazina Dayton ndikuoneka yesu Dayton basi isiyo ni nkhani imeneyo mse yankule imeneyo nditu tisimumaziwa kuti anthu akamaya yankhula chilungamo anthu ena amaona ngati chilungamo ichola kuika ndezi siyo ni zimene zonse nditu ino chomwe mungaziwe kungomvera audio yo basi koma zoti muzibweranso ndikususa sizingakuthandizeni ndiye muziyambisa anthu mapokoso pamalo koma ino muzingoti mukamvera nkhani ina iliyonse mungoimvera basi mukhale chete nditu mukabwera ndikususa ndiye kuti anthu ambiri azuka nditu mapeto ake simveka so nkhani kuli kodi
ithera pati zangothera ndikunyozana ndithu ndikupempheni nonse omwe muli pa gulupu pamukamvera chinthu china chake mungochimvera mmitima mwanu chikutengeni ngati sichinakudaliseni kapena sichinakusangalaseni mungochisiya mmitima mwanumo basi koma osati muzibweranso ndikususana ndi chinthu icho sizikuthandizani ndithu chifukwa zizingothera mapenati basi nkhani yake.